Late nambat 3. Topa muangin zingsang thungetna. Topa aw, ka galte tam mahmah a, mi tampi takin kei hong langpan nainai uh hi. Pasian in amah huh lo ding mi tampi in hong ci uh hi. Ahi hangin Topa aw, nang pen ka kidalna lum, ka minthanna le ka lu hong phongpa na hi hi. Nakpi takin Topa ka galsap a, amah in a mual siangtho panin kei a hong dawng hi. Lumin ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ka thokik hi. Keimah a hong galbawl, keimah a hong umcih mi 10000 tampite ka kihta kei hi. Tho in Topa, kei hong hon in ka Pasian. Bang hang hiam cihleh ka galte khempeuh paang nangmah in na benggawp a, migilote ha na sutan hi. Gualzawhna pen Topa nangma hang ahi hi. Na mite tungah na thupha hong tung ta hen.